Mi gwala annect-nni n lɣaci, Sidna Ɛisa yuli ɣer wedrar iqqim. Inelmaden-is qerrben ɣur-s, dɣa ibda isselmad-iten. D iseɛdiyen wid itteddun s nneyya, axaṭer tagelda n igenwan d agla-nsen. D iseɛdiyen wid ittrun, axaṭer ad ttwaṣebbren. D iseɛdiyen wid ḥninen, axaṭer ad weṛten tamurt i sen-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid illuẓen, iffuden lḥeqq, axaṭer ad ṛwun. D iseɛdiyen wid yesɛan ṛṛeḥma deg wulawen-nsen, axaṭer ad iḥunn fell-asen Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid iwumi yeṣfa wul, axaṭer ad walin Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid i d-isrusun talwit, ad ttusemmin d arraw n Sidi Ṛebbi. D iseɛdiyen wid ittuqehren ɣef lḥeqq, axaṭer ddewla igenwan d ayla-nsen. D iseɛdiyen ara tilim mi ara ken-reggmen, mi ara tettwaqehrem, mi ara xedmen deg-wen lbaṭel ɣef ddemma-w. Ferḥet, ilit di lferḥ, axaṭer rrezq-nwen d ameqqran deg yigenwan. Akka i ttwaqehren lanbeyya i ken-d-izwaren. D kunwi i d lemleḥ n ddunit. Lameɛna ma truḥ-as lbenna i lemleḥ, s wacu ara s-tt-id-nerr? Yelha kan ma nḍegger-it ɣer berra, ad t-rekḍen yemdanen. D kunwi i d tafat n ddunit. Taddart yellan ɣef udrar, ulamek ara teffer. Akken daɣen, ur nceɛɛel ara taftilt i wakken ad tt-nɣumm s kra, meɛna ad tt-nessers ɣef lmeṣbaḥ i wakken ad tfeǧǧeǧ i wid akk yellan deg uxxam. Akka i ilaq ad tecceɛceɛ tafat-nwen zdat yemdanen, i wakken ad walin lecɣal-nwen ilhan, yerna ad ḥemden Baba-twen yellan deg yigenwan. Ɣurwat ad tɣilem usiɣ-d ad sseɣliɣ ayen i d-tenna ccariɛa d wayen i d-nnan lanbeyya. Ur d-usiɣ ara ad sseɣliɣ, lameɛna usiɣ-d ad snekmaleɣ. A wen-iniɣ tidet, skud mazal igenwan d lqaɛa, ula d yiwen wawal neɣ usekkil n ccariɛa ur imeḥḥu, alamma yeḍra-d wayen akk yuran deg-s. Win ur nquder ara ula d yiwen lameṛ amecṭuḥ n ccariɛa, yerna isselmad i wiyaḍ ad xedmen am netta, ad ittwaḥaseb d amecṭuḥ akk di tgelda n igenwan. Ma d win ixeddmen ayen i d-tenna ccariɛa, yerna isselmad i wiyaḍ ad xedmen akken, ad yili d ameqqran di tgelda n igenwan. Axaṭer a wen-iniɣ, ma yella ur tuɣem ara awal i Sidi Ṛebbi, akteṛ n wakken tettaɣem awal i imusnawen n ccariɛa d Ifariziyen, ur tkeččmem ara tagelda n igenwan. Teslam daɣen s leqwanen i d-yettunefken i lejdud-nneɣ. Ur tneqqeḍ ara tamgerḍt. Win ara yenɣen tamgerḍt, ad iɛeddi di ccṛeɛ, ad ittwaḥkem fell-as. Ma d nekk a wen-iniɣ, kra win ara izeɛfen ɣef gma-s, ad iɛeddi di ccṛeɛ. Win ara yinin i gma-s ay abuhal, ad ibedd zdat wesqamu n ccṛeɛ. Win ara yinin i gma-s ay amehbul, yuklal ad ikcem ɣer ǧahennama. Mi ara tettedduḍ ad tefkeḍ lweɛda i Sidi Ṛebbi, temmektaḍ-d zdat n wemkan n iseflawen belli gma-k iṭṭef-ak cceḥna, eǧǧ dinna lweɛda-nni, truḥeḍ uqbel ad tḍelbeḍ ssmaḥ i gma-k, d wamek ara tefkeḍ lweɛda-k i Sidi Ṛebbi. Ma yella iḍlem-ik yiwen, tedduklem di sin ɣer wexxam n ccṛeɛ, ɣiwel msefham kečč yid-s deg ubrid. Mulac axsim-ik ad k-yawi ɣer lḥakem, lḥakem ad k-yefk i uɛessas, aɛessas-nni ad k-yerr ɣer lḥebs. Ad k-iniɣ tidet, ur d-teffɣeḍ ara syenna alamma txellṣeḍ asurdi aneggaru n ṭṭlaba-inek. Teslam belli qqaren-d ur xeddmet ara asekkak, yeɛni zzna. Lameɛna nekkini a wen-d-iniɣ, win ara imuqlen tameṭṭut, imenna deg wul-is ad iznu yid-s, atan am akken izna yid-s. Daymi, ma yella d tiṭ-ik tayeffust i k-yettawin ɣer leḥram, qleɛ-itt, ḍegger-itt akkin fell-ak. Axir-ak ad k-iruḥ yiwen si lemfaṣel-ik, wala ad tkecmeḍ s lekmal-ik ɣer ǧahennama. Ma yella s ufus-ik ayeffus i txedmeḍ leḥram, yizem-it, ḍegger-it akkin fell-ak. Axir-ak ad k-ixaṣṣ ufus, wala ma tkecmeḍ s lekmal-ik ɣer ǧahennama. Qqaren daɣen, win ara yebrun i tmeṭṭut-is, ad s-yefk lkaɣeḍ n berru. Lameɛna nekkini a wen-iniɣ, win ara yebrun i tmeṭṭut-is, yili ur tezni ara, d netta i tt-iwellhen ɣer zzna, ma tezweǧ d wayeḍ. Win yuɣen daɣen tameṭṭut innebran, ula d netta yezna. Teslam daɣen s wayen i d-nnan i lejdud-nneɣ, ur ḥennet ara. Lameɛna ayen i tɛuhdeḍ s limin zdat Sidi Ṛebbi, ilaq ad t-txedmeḍ. Meɛna nekk a wen-iniɣ, ur ttgallat ara maḍi, ur ttgallat s igenni, axaṭer d amkan n lḥekma n Sidi Ṛebbi, ur ttgallat s lqaɛa, axaṭer fell-as i yesrusu iḍarren-is, ur ttgallat daɣen s Lquds, imi d tamdint n ugellid ameqqran. Ur ttgallat ara daɣen s yixef n iqerrayen-nwen, axaṭer ur tezmirem ara ad terrem ula d yiwen n wenẓad d aberkan neɣ d amellal. Init ih ma ilaq ad tinim ih, neɣ xaṭi ma ilaq ad tinim xaṭi. Ayen akk ara ternum d zzyada, sɣur Cciṭan i d-ittas. Teslam s wayen i d-qqaren: tiṭ s tiṭ, tuɣmest s tuɣmest. Meɛna nekk a wen-iniɣ, ma yella win i wen-ixedmen ccer, ur ttarrat ara ttar. Ma iwet-ik yiwen ɣer lḥenk ayeffus, sken-as lḥenk nniḍen. Ma yebɣa yiwen ad k-issiweḍ ɣer ccṛeɛ i wakken ad k-ikkes aqendur-ik, rnu-yas ula d abernus-ik. Ma yella iḥres-ik walbeɛḍ, ad s-tbibbeḍ taɛkumt-is azgen n ubrid-is, kečč awi-yas-tt armi d axxam. Efk-as ayen yeḥwaǧ i win i k-d-yessuturen. Ur reggel ara ɣef win yebɣan ad d-yerḍel sɣur-k. Teslam i wayen i d-qqaren: ḥemmel ameddakel-ik, tkerheḍ aɛdaw-ik. Nekk a wen-iniɣ, ḥemmlet iɛdawen-nwen i ken-ittqehhiren. Barket wid i ken-ineɛɛlen. Xedmet lxir i wid i ken-ikerhen. Dɛut s lxir i wid i ken-iḍelmen akked wid i ken-ittqehhiren. S wakka ara d-tbanem d arraw n Baba-twen yellan deg yigenwan, axaṭer netta icerreq-d iṭij-is ama ɣef wid yelhan, ama ɣef yimcumen. Yettak-d ageffur ama i wid ixeddmen lxir, ama i wid ixeddmen ccer. Ma yella tḥemmlem kan wid i ken-iḥemmlen, d acu n lfayda ara tesɛum? Ula d imekkasen n tebzert xeddmen akkenni. Ma yella tettsellimem kan ɣef atmaten-nwen, d acu n lxir i txedmem? Ula d imednuben xeddmen akken. Ṣfut ihi akken yeṣfa Baba-twen n yigenwan.